Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ҫынсен прависене хӳтӗлес тӗллевпе суд приставӗсем коллекторсен ӗҫне сӑнаса тӑрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи парне. Ӗҫ вырӑнӗнче сусӑрланнисене автомашинӑсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Ҫитӗнӳсем патне сӗтелҫи теннисӗн спорт шкулӗ ҫӗнӗ ҫурта куҫрӗ. Этил вырӑнне метил пӗчӗк кӗленчесенче ҫак хутӑшран вилекенсен шучӗ ӳссех пырать. Ҫак кунсенче кӑна Иркутск хулинче ҫитмӗле яхӑн ҫын катӑркас ҫырли хушнӑ спиртпа наркӑмӑшланса пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Халӑхра фанфурик ятпа палӑрнӑ шӗвексемпе кӗрешме Чӑваш Енре тахҫанах пуҫланӑ. Саккуна улшӑнусем кӗртмеллине те пӗрре мар каланӑччӗ. Калӑпӑр, хуҫалӑхра е косметикӑра усӑ куракан спиртлӑ шӗвексене акцизлама сӗнеҫҫӗ. Ӗлӗкрех денатурат е одеколон таврашӗпе наркӑмӑшланнӑ пулсан паян вара чылайӑшӗ аптекӑсенчех сутакан им-ҫама пула сиенленет кӑна мар, ӗмӗрлӗхех куҫне хупать. Ҫак растворсене ӗҫнипе ҫемйисем саланаҫҫӗ, ҫемйисене йывӑрлӑх килет, вӗсен ҫемйисенче ҫитӗнекен ачисене, ачисен пурнӑҫӗ йывӑрланать. Ҫавӑнпа та пирӗн пурин те пӗр харӑс пулса вӗсене тӑнлантарса, вӗсене пӗр енчен ӑнланма тӑрӑшса, вӗсене ӗҫ вырӑнӗ тупса парса, вӗсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатма пулӑшса ҫак ҫынсене урӑ пурнӑҫ ҫине тӑма пулӑшмалла. Ӗҫме юрамасть тесе ҫырнӑ пулсан та сурансене сиплемелли спирт хутӑшӗсемпе кирлӗ пек усӑ курманни ҫынсен пурнӑҫне татать. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗччен кӑна спирт хутӑшӗсене пула Раҫҫейре 7000 яхӑн ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Хӑш-пӗр аптека спиртлӑ эмелсене сутма пачах пӑрахнӑччӗ. Халӗ, синкерлӗ тӗслӗхсем нумайланнине кура, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ытти аптекӑсене те спирт хутӑшӗсенчен хӑтӑлма хушу тунӑ. Чӑваш Республикин ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев ҫак инкеке ӑнланса чӑваш халӑхӗн сывлӑхне упрас тӗллевпе ҫак фунфуриксене ӗнтӗ чӑвашла каласассӑн сутма чараспе порученисем панӑ. Ҫак ун порученисене пурнӑҫа кӗртес тесе эпир тӗрӗслев органӗсемпе тӗрлӗ точкӑсене тӗрлӗ точкӑсене кайса тӗрӗсленӗ. Катӑркас ҫырлин хутӑшӗ хальхи вӑхӑтра чӑваша килмен пулсан та экономика тата сывлӑх сыхлавӗн министрӗсем тимлӗ пулма йыхравлаҫҫӗ. Унччен тӗрӗсленӗ асепталин та пӑсӑк пулнине палӑртнӑччӗ. Тупӑшшӑн ӑнтӑлса пахалӑхсӑр спирт хутӑшӗсене сутакансене вара тӑрӑ шыв ҫине кӑларса явап тыттараҫҫех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Химпром заводӑн генеральнӑй директорӗпе Сергей Науманпа тӗл пулчӗ. Инвестици проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине, йывӑрлӑхсене сӳтсе яврӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Химпром предприятийӗн генеральнӑй директорӗ Сергей Науман каланӑ тӑрӑх, ҫулталӑк лайӑх ҫитӗнӳпе вӗҫленет. Предприятире ӗҫлекенсен шайлӑвӗ вӑтамран 23 пин тенкӗ. Укҫа-тенкӗ хывнӑран 200 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Кунта туса кӑларакан таварсен 20 процентне ют ҫӗршыва ӑсатаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприяти ҫӗршывпа республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнине каларӗ. Малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. 2017 ҫулта федераци хыснинчен Чӑваш Енӗн тӗп хулине хӑтлӑх кӗртме 260 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫак укҫаран 70 проценчӗ ҫуртсен картишӗсене сӑн-сӑпат кӗртме, ытти вара ял-хулан паллӑ вырӑнӗсене тирпейлесе тӑма кайӗ. Раҫҫей Федераци хыснинчен пӗтӗм регионсем валли 20 миллиард укҫа уйӑрса хунӑ. Раҫҫейри строительство министерстви укҫа-тенке ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗнче ярса пама шантарать. Кӑҫал Шупашкарта чылай ҫурт картишӗсене тирпейленӗ. Юлнӑ лапамсене сӑн-сӑпат кӗртме тата 500 миллион яхӑн укҫа кирлӗ. Тепӗр ҫул ӗҫ кӑҫалхинчен ытларах та пулӗ тесе пӗлтерет хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Ку программӑпа килекен укҫа самай пулӑшӗ. Ӗҫленӗ чух йывӑр аманнӑ ҫынсене автомашинӑсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак ӗҫе Раҫҫейри социаллӑ страхлакан фондӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗ йӗркелесе пырать. Ӗҫре сусӑрланнисене автомобиль паракан программӑпа килӗшӳллӗн 2000-мӗш ҫултанпа республикӑри 132 ҫын машина уҫҫине алла илнӗ. Вӗсем пурте хӑйсем тӗллӗн ҫӳреме пултарайман ҫынсем. Кӑҫал сусӑр ҫынсем валли автомашина туянма 6 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫана тивӗҫлӗ усӑ курса 14 ҫынна савӑнтарнӑ. Вӗсен йышӗнче Патӑрьел районӗнчен килнӗ Николай Николаев та пулчӗ. Вӑл 1983-мӗш ҫултах ӗҫре аманнӑ. Ку соцстрахран виҫҫӗмӗш машина пулнӑ. Малтан Ока та, каран мӗне 14 мӗн Жигули ик кун яханах тепӗр виҫҫӗмӗш. А малтан предприятисем те панӑ. Машина ман вӑл пурнӑҫ. Любой ӗҫ тӑвап эп. Эп вӗт сӑмахра килте семьеллӗ пурӑнан, пурӑнать. Япаласем киле кайса илнӗ, тырри кирлӗ унта, темӗскер япаласем, в общем. Вӑрмана ҫӳренӗ ҫынсемпе кайса, мӗн хам валли вӑрмана кайсан синсе лартса кайса, синсе лартса килнӗ. Пурнӑҫра пысӑк хуйхӑ курнӑ ҫынсен сӑнӗнчен паян йӑл-кулӑ каймарӗ. Ҫак парнесем вӗсен кулленхи пурнӑҫне самай ҫӑмӑллатӗҫ. Автомобиль вара парасси вӑл профессиональнӑй программӑра ҫырса пыраҫҫӗ. Малтан медико-социальная экспертиза ҫырать те, мӗнле аманнӑ ӗҫре ҫынна, травма илнӗ ҫынна памалла профессиональная реабилитаци мероприятийӗсем, социальная реабилитаци унта лекарственнӑй енчен обеспечени парасси пирки. Вара камӑн та пулин утса ҫӳремешкӗн йывӑрлӑх пулсассӑн вӗсене программӑпа ҫырса параҫҫӗ, специальный автотранспорт кирлӗ тесе автомобильсем. Машинӑсене сусӑрсем валли ятарлӑ механизмпа тивӗҫтернӗ. Хӑвӑртлӑхсене ылмаштармалли автомат курупки, кондиционер, ирӗклӗ салонпа багаж хумалли пӳлӗмӗ. Урасӑррисем валли техникӑна алӑпа ҫеҫ ҫӳретме май туса панӑ. Асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн ӗҫре аманнисене сиплеҫҫӗ те. Эмел туянса тӑкакланӑ укҫана тавӑрса параҫҫӗ, кӳмепе е костыльпе тивӗҫтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов. Ҫитес ҫул федераци тата республика шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Сӑмах общество транспорчӗпе усӑ курнӑшӑн укҫа илекенсем тата нумай ачаллӑ ҫемьесем пирки. Унчченхи йӗркепе ҫӑмӑллӑхсем илме тивӗҫлӗ ҫынсем пӗр документпах хулапа хула таврашӗнчи автобуса та, троллейбуса та кӗнӗ. Халӗ вара вӗсен пӗр транспорт тӗсне суйлама тивӗ. Уйӑхлӑх билет туянакансене малтанхи пекех 150 тенкӗ тавӑрса парӗҫ. Кунсерен ял-хулана ҫыхӑнтаракан социаллӑ маршрутсем те ҫаплах упранса юлӗҫ. Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Димитриев каланӑ тӑрӑх, ҫитес ҫултан пуҫласа ҫемьери виҫҫӗмӗш ачашӑн уйӑхсерен паракан пособие пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗччен ҫуралнисемшӗн патшалӑх пулӑшӑвӗ упранса юлӗ. Раҫҫей Правительстви ку пособие илме пултаракан регионсен йышне улӑштарнӑ. Ҫӗршывра ача ҫуратас ҫулсенчи кашни хӗрарӑм пуҫне пӗр тулли те ҫичӗ ача пырса тивет. Шӑпах ҫак хисепрен пӗчӗкрех кӑтартуллӑ регионсем хушма укҫа илсе тӑрӗҫ. Чӑваш Енре юлашки ҫулсенче ҫуралакансен шучӗ самаях ӳснӗ. Ҫак кӑтарту пӗре тулли те тӑхӑр ачапа танлашнӑ. Республика хыснинчен паракан 100 000 тенкӗлӗх амӑш капиталӗ тата ытти ҫӑмӑллӑхсем ҫитес ҫул та пулаҫҫӗ. Суд приставӗсем коллекторсен ӗҫне сӑнаса тӑрӗҫ. Саккун 2017 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче вӑя кӗрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Чӑваш Енӗн тӗп суд приставӗ Анатолий Иванов журналистсемпе ирттернӗ тӗлпулура пӗлтерчӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн коллектор агентствисен парӑмҫӑпа калаҫнӑ шӑнкӑравсене, СМС-ҫырусене виҫӗ ҫул упрамалла. Коллектор агентствинче ӗҫлекенсен ҫынсене психологи тӗлӗшӗнчен пусарма, вӑйпа усӑ курма, сывлӑхпа пурлӑхне сиен кӳме ирӗк ҫук. Вӗсен парӑмҫӑсемпе миҫе сехетрен пуҫласа хӑш вӑхӑтчен хутшӑнмаллине те палӑртнӑ. Ӗҫ кунӗсенче каҫхи 22 сехетрен пуҫласа ирхи сакӑр сехетчен никама та чӑрмантарма юрамасть. Канмалли кунсенче 20 сехетрен пуҫласа тӑхӑр сехетчен. Парӑмҫӑпа эрнере пӗр хутчен тӗл пулма юрать. Телефонпа талӑкра пӗрре, эрнере икӗ хут калаҫма юрать. Тӗлпулура Чӑваш Енри суд приставӗсен кӑҫалхи ӗҫ-хӗлне те пӗтӗмлетрӗҫ. Республикӑри предприятисемпе организацисем ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлеменрен 58 миллион тенкӗ парӑма кӗрсе кайнӑ пулнӑ. Укҫа-тенке суд приставӗсем тӑрӑшнипе шыраса илнӗ. Алимент вӑхӑтра тӳлеменнисем валли вара ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Енчен те ашшӗ-амӑшӗ ачи умӗнчи парӑма тӳлемерӗ пулсан, унӑн автомашинӑпа ҫӳреме ирӗк ҫук. Хӑйсен тивӗҫӗ пирки маннӑ ашшӗпе амӑшӗ икӗ уйӑх ытла парӑм тӳлемеҫҫӗ пулсан, вӗсене административлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Йӗрке тӑрӑх штраф тӳлеттерӗҫ е ӗҫлеттерсе явап тыттарӗҫ. Раштав пуҫламӑшӗнче кӑҫал шкул пӗтерекен 5000 ытла ача сочинени ҫырнӑ. 31-шӗ тӗрӗслев витӗр тухайман. Шкул пӗтерекенсене пилӗк тема сӗннӗ. Ытларахӑшӗ туйӑмпа ӑс-тӑн хушшинче тавлашу сиксе тухсан мӗн тумаллине тишкернӗ. Унсӑр пуҫне хӗрсемпе каччӑсене чыслӑх, тӗрлӗ шухӑшлӑ ҫынсен хушшинчи туслӑх, йӑнӑшсене йышӑнасси тата выляса яма пӗлни пирки шухӑшсене пӗлтерме сӗннӗ. Сочиненишӗн паллӑ лартмаҫҫӗ. Апла пулин те 31 ача ӑна шута илмелӗх ҫырайман. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен сахалрах. Вӗсен хальлӗхе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне хутшӑнма ирӗк ҫук. Ҫавӑнпа та экзамена килейменнисемпе пӗрле нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тата ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче хӑйсен пӗлӗвне тепӗр хут тӗрӗслеме май пур. Паян Раҫҫейре энергетиксем хӑйсен професси кунне уявлаҫҫӗ. Чӑваш Енре те ку енӗпе ӗҫлекен предприятисем сахал мар. Халӑха ҫутӑпа тивӗҫтерекенсене республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Энерго предприятире ҫитсе саламларӗ. Паян электроэнергисӗр пӗр кун та пурӑнма ҫук. Заводсемпе фабрикӑсем те ӗҫлеме пултараймаҫҫӗ. Чӑвашэнерго предприяти 1957 ҫулта йӗркеленнӗ. Паян та вӑл республикӑри кашни хулапа яла ҫутӑ илсе ҫитерет. Унсӑр пуҫне вӑл хушма станцисен, пӑралуксен тата ытти хатӗрсен юсавлӑхӗшӗн те яваплӑ. Электрохатӗрсемпе тимлӗ усӑ курмасан инкек сиксе тухма пултарать. Кун пирки предприяти ӗҫченӗсем асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Куллен шкулсенче хӑрушсӑрлӑх урокӗсем ирттереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ энергетиксен ӗҫне пысӑк хак пачӗ, малашне те яваплӑха туйса ӗҫлемеллине каларӗ. Сӗтелҫи теннисӗ ачасен чи юратнӑ спорт тӗсӗсенчен пӗри. Малашне вара ҫак спорт тӗсне алла илекенсем ятарлӑ шкулта ӑсталӑхне ӳстерӗҫ. Шупашкарта Павлов Мичман урамӗнче ҫӗнӗ спорт керменӗ хута кайрӗ. Унта ваттине те, вӗттине те хапӑл тусах кӗтеҫҫӗ. Халиччен Ирина Солдатова ячӗпе хисепленекен Олимп резервӗн ятарлӑ шкулне ҫӳрекен ачасем сӗтел ҫи теннис ӑсталӑхне путвалти пӳлӗмсенче туптанӑ. Ҫӗнӗ спорт комплексне тахҫантанпах кӗтнӗ вӗсем. Кермен пӗр харӑс 600 ҫынна йышӑнма пултарать. 1125 тӑваткал метр лаптӑкра теннисла выляма 16 сӗтел лартса панӑ. Ӑста тренерсем те ҫителӗклӗ. Кермене пӑхса ҫаврӑннӑ май республика Пуҫлӑхӗ ҫамрӑксене ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Ҫӗнӗ керменте ҫитменлӗхсем те асӑрхарӗ Михаил Игнатьев. Калӑпӑр, тула каймалли тата ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсенче алӑксене питех те мелсӗр вырнаҫтарнӑ. Ҫак кӑлтӑксене ҫийӗнчех татса пама хушрӗ вӑл. Хальхи вӑхӑтра республикӑра сакӑр ҫӗре яхӑн теннисла вылякан спортсмен шутланать. Ҫӗнӗ хӑтлӑ ҫурт уҫӑлнӑран ҫак хисеп тепӗр 300 ҫын таран ӳсме пултарать. Ҫывӑхри ача сачӗсене ҫӳрекен шӑпӑрлансем те кунта килсе ракеткӑпа туслашма пултарӗҫ. Пӗрремӗш ӑмӑрту ҫитес эрнекун республикӑри чи ӑста теннисистсене пуҫтарӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.